Suhete tervendamine oma elus. Absoluutselt kõik suhted sinu elus, romantilised, perekondlikud, tööalased suhted, peegeldavad sulle seda, kuidas sa kohtled ise ennast. Mitte seda, kuidas sa kohtled teisi, vaid seda, kuidas sa kohtled ise ennast. Kuidas siis? Kuidas see peegeldus toimub? Näiteks, kui sinu partner ignoreerib sind või ei pea tähtsaks sinu vajadusi, siis mingis osas oma sisemaailmas sa ignoreerid oma vajadusi ja reedad ise ennast. Näiteks, kui sa ei saa tunnustust väljapoolt, sa sooviksid seda saada tööalaselt, aga lihtsalt ei tule, võetakse ise enesest mõistetavalt, siis just seda sama teed sa ise endaga. Väga tähtis on teadvustada, mis sinu suhetes toimub, millised inimesed sinu elus on, miks sa neid oma elus hoiad, millist väärtust sina neile lood ja millist väärtust nemad sulle loovad. Ja kuna suhted on peeglid, siis läbi nende peeglite saadki sa tervendada väga suurt osa iseendast. Suhted tegelikult määravad ju ka meie elu kvaliteedi, kui meie elus on õnnelikud suhted, siis ma olen õnnelik. Ja raamatus enesekasutusjuhend sa õpid läbi praktiliste küsimuste, kuidas suhteid tervendada oma elus. Näiteks võib-olla on sinu elus kolleeg, kes ärritab sind, kuna ta hilineb igale poole. Ta ei võta vastutust oma tegemiste eest ja kõik tähtajad ületab. Mida siis sellises olukorras teha? Kõigepealt uuri seda, kuidas tema sind sellise käitumisega konkreetselt tundma paneb. Võib-olla sa tunned, et sina pole tähtis, sinuga ei arvestata. Võib-olla sa tunned, et sinu piire on ületatud. Ja nüüd tuleks vaadata, mida sul on sellest olukorrast õppida. Võib-olla sa pead õppima paremini oma piire väljendama, ennast kehtestama, teistmoodi kommunikeerima tema keeles. Võib-olla sa pead arendama hoopis mingit teistsugust oskust, mis aitaks nii sellel suhtlusel terveneda, aga ka sinu elus üleüldse. Jälgi, kas sinu elus on veel selliseid olukordi, mis panevad sind just täpselt niimoodi tundma. Ja sa leiad vastuse.